اي لونغاج خصنا نتعلموا ليه ضروري ما نفهموا لا نوسيون دي فاريابل. كيفاش يمكن لينا نتعاملوا مع لي فاريابل افيك دارت، وهذا هو موضوعنا ديال هذا الفيديو. الا كنتي باقي ما اشتركتيش في هذه القناه اشترك وفعل الجرس. السلام عليكم، معكم محمد ابراهيم وان شاء الله غادي نشوفوا لي فاريابل اون دارت. سي تري سامبل. alors باش نكريو اون فاريابل بحال جافا سكريبت يسوفي انك دير var et le nom de la variable مثلا name ونافيكتي ليها اسينيمنت une chaîne de caractères. في هذا لوكا غادي ندير le nom ديالي محمد ابراهيم. chaque instruction se termine avec point virgule à la fin. alors باش نفيزواليزي le contenu يسوفي نديرو print et entre parenthèses le nom de la variable, point virgule à la fin. Et après je clique sur run وغادي تلقاو le résultat هنايا le nom ديالي اللي هو le contenu de la variable name. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية هو أننا نسبيسيفي plus précisément le type ديال la variable. alors باش نفهمو أكثر نديرو مثلا هنايا string S majuscule parce que c'est un type اللي هو sous forme d'une classe. يعني بأن les strings أو les chaînes de caractères se forment des objets. donc غادي visualiser run غنلقى le même résultat، ولكن ملي غادي نبدل la valeur ديال هاد la variable نعطيها شي حاجة ديال différente totalement من une chaîne de caractères. هنا تعطيني une erreur. علاش؟ لأن هادشي اللي affecté ليه c'est pas une chaîne de caractères، ما كاينش لي guillemets. le type de la variable il doit avoir juste des chaînes de caractères. On a une erreur. Il y a la valeur qui est affectée de la variable, ça n'a rien à voir avec les strings. donc ni تنديرو هنايا var يمكن لك دير les valeurs اللي بغيتي. تيولي عندي la variable dynamique. ها هو le résultat اللي هي 1. درت l'affectation ديال une chaîne de caractères aussi ça marche très bien. في لوكا ديال var. هنا في الدارت يقول لك منين تكون باغي اون فاريابل تافيكتي ليها، يعني تكون ديناميك، تافيكتي لها نامبورط كيل تيب دو فالور، من الاحسن انك تستعمل دايناميك على هذا الشكل هذا. دابا اذا درت run لا ميم شوز غيعطيني لو ميم ريزولتا. حتى ملي غادي نبدل لا فالور نعطيها ان نيميرو سا مارش اوسي. هذا السؤال المطروح، غادي تقول لي واش هو الفرق ما بين فار والديناميك؟ نقول لك تقريبا سي لا ميم شوز، كاين اون بتيت ديفيرونس. ندير لكم ان اكزامبل باش تفهموني مزيان. نكريي اون اوتر فاريابل var course، وهاد لا فاريابل غادي نافيكتي ليها بايثون اللي هي لا فورماسيون اللي خدامين ليها ان شاء الله. غادي نحاولوا نافيشيو لو كونتوني ديال هاد لا فاريابل avec la méthode print et le nom de la variable course, point virgule à la fin. run غادي نلقاو لو résultat ça marche très bien. ملي بدلت هنايا لا فالور في الفار ça marche très bien aussi sans aucun problème. لحد الان راه دايناميك بحال فار. شنو هو الفرق؟ دابا تصوروا معايا كرييت لا فاريابل course avec l'opérateur var ou affecté ليه un numéro, c'est pas une chaîne de caractères, mais durant le code بغيت modifier sa valeur نعطيه واحد le contenu totalement différent، مثلا une chaîne de caractères Python. alors في هذا le cas une erreur. look par contre في dynamic تيمكن name ونأفكتي une chaîne de caractères Mohamed Ibrahim, point virgule à la fin. run غيخدم sans aucun problème. دليل على هذا هو انني غنوقف دابا هذا الكود، حيدت لكم هاد لين وغادي ندير لكم run of dynamic. تيمكن ليه يكري لا فاريابل، تنديكلاري une variable dynamique، تيمكن ليه يكري لا فاريابل ونافيكتي لها une valeur، وتيمكن ليا durant le script ديالي le code نبدل le contenu ديال la variable avec un autre contenu avec un type totalement différent. c'est pas le cas de var. في le cas ديال var il a créé la variable ou initialisé quelque chose un type، mais يمكن لياش نموديفي
leur type. يعني ما يمكنليش affecter مثلا الكورس une chaîne de caractères. علاش لأنه déclaré هنايا déclaré et initialisé avec une valeur avec un type entier. Dynamique plus forte que var. ملي غنكون عندي une variable وانا بغيت affecter ليها n'importe quelle valeur avec des différents types. هنا في هذا الكا dynamique ça marche très bien. Le cas de var non. Donc var ou dynamique c'est la même chose mais dynamique plus forte que var. Inch'Allah diront les autres vidéos غادي نشوفوا plein de choses. إلا عجبتكم la vidéo ديروا j'aime. كما كنت محمد إبراهيم et à la prochaine.